botón de mi mano, la amarró con mano. Tanto no se crea. ¿Ah? Está bravo, Diosito, está bravo. Mira, vos. Mira a ver a las patadas del Wilber. Santo Dios de los ejércitos. ¿Qué se cayó? ¿Dónde veis? Nada, se cayó, creo que no fue. Ay, no, qué miedo. Pero gracias al Señor, pues yo ya tengo un techo seguro, ya no tengo tanto miedo como antes. Como ustedes sabían que antes yo lloraba de la tensión de saber que el aire me iba a dejar sin lámina. Gracias a Dios. ¿Será que no se va a llevar esa lámina al aire? La levanta. El Edwin está llamando. Mira. Ay, no. Sí. Ya no está acabando el agua, que el agua es puta lejos. El obeso solito es en la casa. Ay, a mí los patojos de no se quieren venir. Ay, Diosito lindo. Yo sé que nos tiene que proteger. Ponele algo de portón de mi mamá. Algo a chingar. Las papas de Wilber. Y la Mariana. ¿Ven? Voy a ponerle de loca el portón de tu mamá, pero ¿para qué lado que nos lo está levantando el aire, mismo? ¿No les daba miedo otra vez? No, a la cara. A mí sí me da miedo todo ese aire. No se me